فاصل دقيقة. والله تظبط تليفونك يا عمري. اكتب. تاريخ اليوم ثلاثاء 30، ورقمي رقم 1، مواد الشيء ولا ورقة هنا. يلا يلا ساعة. انتوا الجوز تعالوا هون عندي هون. تعالوا. جاي. هون، هون، هون. طيب هسه احنا شوفوا اليوم لازم نعرف كيف بتصير عملية التنفس. Mechanics of breathing. How do we breathe? Inspiration is entry of air from outside to the alveoli to the lung. Alveoli lung is the same. The air enter from outside, from the atmosphere, to the lung through the airways. Flow of air, flow, air, flow, like for example, 5 to 6 liters per minute. يعني هذا زي ذكروا cardiac output 5 liters per minute. You need driving force, which is opposed by resistance. Driving force is zero, then no flow. If resistance is infinity, no flow. Then today we are going to discuss how do we breathe in. Start with the pressure outside, atmospheric, 760. This is our reference pressure, so we refer to 0 millimeter mercury, 0. 761 plus 1, 759 minus 1, 0. So pressure here is 0. Here is 0. Here is 0. Inside the airway is 0, inside the lung 0. There will be no driving force, no flow. To make flow, you need to make this pressure plus 1. The plus 1 here at the beginning of the tube is more than 0, so you push air inside. So you make one end, this is the tube, two ends here, this is one end outside end, and this is inside end. So then one end more than the other one. We make one end more than the other because this is 0. So make it more, يعني more than atmospheric, يعني positive number. Then this is called positive pressure breathing. To make this outside positive, you need a machine. Respirator, ventilator. And you need from this machine a tube. You need to put this tube inside the trachea. Endotracheal tube. Intubation. In tube, tube in. This pressure here, positive, it pushes air in. Negative, it drives air out. Inspiration, expiration. إذا this is called positive pressure breathing. This type of breathing is an artificial breathing. It's not normal, artificial, because we are using an artificial machine. It's not normal, it's not physiological. The normal one is to make the pressure at this end of the tube sub-atmospheric, below atmospheric, negative, يعني minus 1. Now 0 is more than minus 1. automatically you push the air inside. So this is called negative pressure breathing. إذا inspiration, you have two options. Either you make atmospheric or outside pressure more than alveolar أو atmospheric you، أو تعمل alveolar less than atmospheric. هذا normal physiological breathing. This is not normal. This is artificial breathing. This needs ventilator. This needs no ventilator, nothing, normal. إذا إحنا we come back to إنه inspiration is a flow of air. Flow of air, flow of air يعني volume per unit time. And flow always needs driving force. And driving force is always opposed by resistance. This is Ohm's law. Again, Ohm's law says the flow is directly proportional to the driving force, inversely proportional to the resistance. إذا إحنا هلا نحكي how do we normally breathe. Pressure here is zero, here is zero, here is zero, driving force is zero, flow is zero. No flow. How I'm going to make this minus one? I'm going to use Boyle's law for gases, which is P1, V1 equals P2, V2. Yeah. In a closed chamber, closed. If you increase the size, increase the area, then pressure drops. هذا زاد، هذا بينقص مشان يعطي نفس ال value، نفس القيمة. إذا ال volume نزل، ال pressure بيزيد. وهكذا. إذا ال volume زاد، ال pressure بينزل. P1 V1 تساوي P2 V2. يتناسب الحجم والضغط تناسبا عكسيا. Again. To induce inspiration، يعني مشان تدخل هواء بدك تعمل هون ناقص. مشان اعمل هون ناقص بدي ازيد الحجم. Increase the size of the lung. هيك صارت هيك. هلا هون size زاد، تعرفوا انه ال pressure هو عبارة عن force على area. ضغط يساوي تنايم، ضغط يساوي قوة على المساحة. القوة جاية إذا بدكم من ال number of gas molecules، يعني كم قديش في غاز أكسجين، نيتروجين، قديش في. وال area هي ال area مساحة السطح. هلا إذا كان في عندي قديش 1 2 3 4 5 6 وال area هيك بيعطيني pressure معين. إذا خليتهم الستة زي ما هم بس زدت ال area بيعطيني pressure أقل. إذا أنت لما تزيد واحد بدك تخلي الثاني ثابت، مش تزيد اثنين. وإذا زدت الاثنين بنفس النسبة بيضل ال pressure زي ما هو ما تغير. إذا هون to make this minus 1 I need to increase the area. I need to inflate the lung. You increase the area by inflating the lung. And now the question is how I'm going to inflate the lung. The lung is like this, surrounded. The lung is a balloon. Balloon. But this balloon is inside another balloon. So we have two balloons inside each other. احنا مش tubeless. احنا في tube. كيف؟ عجل السيارة خشن، اللي على الاسفلت خشن، هذا جدار الصدر تبعنا. هذا هو. في شعر، في كذا خشن. كيف اللي جواني بيكون ناعم، هذا ال lung. اذا في بالونين، اذا في بالون، the internal balloon connected with the outside through the airways. هيك هاي internal balloon connected. This is called lung. The external balloon is not connected to the outside. ما فيش، مسكر. It's called thorax. جدار الصدر. Between them is a space, potential space. It's called pleural cavity, pleural space. إذا هون في عندي هيك internal، هذا اللي جوا is covered by a membrane like this. Covered. مغطى. والبراني نحط هيك، هي البراني. أنا بعدتهم عن بعض عشان أعرف أشرب. مبطن مطاني من جوا، زي الجاكيت مبطن مطاني، زي فستان، زي lined with another membrane. خلينا نحكي هيك. Two membranes. هاي ال membrane ملزقة على الرئة بنسميها visceral اللي وراء، وهي بعيدة عنها parietal، محيطية بعيدة شوي. بيناتهم خلينا نحكي في potential space، هذا space المفروض انه ما في لا دم ولا سوائل ولا هواء ولا شيء فيه. حتى هو يعني هو مش space، لكن potential space. كيف يعني؟ يعني هون في ورقتين، هاي ورقتين لازقين ببعض، ما في بينهم space، بس لو نفخت هيك يصير كل واحد بعيد عن الثاني، يصير في space، هذا اسمه potential space. فممكن يتعبى هذا هواء يصير pneumothorax، يتعبى هواء يصير pneumothorax. Pneumo، pneumo يعني هواء، thorax يعني صدر، الريح الصدرية، ها بصير يكون هون في هواء او يكون في دم، hemothorax، hemo دم، او بيكون في قيح pyothorax، او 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 يكون في مية pleural effusion، pleural effusion يعني سوائل. هلا هذا الضغط فيه ناقص 4، اذا ناقص 4 هاي ال lung، هاي برسم الازرق جوا ال lung محاطة بناقص 4. لو انا عرفت اسويها ناقص 6 يعني بسحب ال lung لبرا. I make this intrapleural pressure more negative, the lung automatically will expand. يكون في حدا هلا بده يجي كثير تأخر. The lung automatically will expand. إذا ها لا أنا والله بتعرف مش حابب إنكم تفوتوا. لا لا، المرة الجاية يجوا، المرة الجاية. هاي lung وهاي ال abdomen وهاي ولا يهمكم ال thorax، lung هون هاي ناقص 4. كمان مرة بعيد، كمان مرة بحكي من أولها وجديد مشان أدخل هواء. هلا هيك تمام، مشان ما يصير في اتصال، ما فيش اتصال بينه وبين برا، لازم أعمل هذا negative. عشان أعمل هذا negative لازم أكبر الرئة، عشان أكبر الرئة لازم أعمل ناقص 4 ناقص 6. عشان أعمل الناقص 6 بدي increase the thoracic cavity, increase the size, you decrease the pressure. إذا to increase the thoracic cavity volume, I need to contract the diaphragm. This is the diaphragm. هذا هيك بطانية. لما يعمل contraction, it descend down, makes the thoracic cavity more and make the abdominal cavity less. إذا contraction of diaphragm. إذا sequence of events are the following. انتبهوا، رقم 1، اكتبوا رقم 1، numero uno، رقم 1. رقم 1 contraction of diaphragm. رقم 2 increase the size of the thorax. رقم 3 intrapleural pressure becomes more negative. هو كان negative، صار more negative. دير بالك، هو كان ناقص 7 صار، مش انه becomes negative or، هاي غلط الجمله. Becomes more negative. رقم 5، lung automatically expand. رقم 6، intrapulmonic pressure، يعني intra lung pressure، intra alveolar pressure drops and below atmospheric, sub-atmospheric. رقم 6، air enters. إذا the entry of air is the last step, which means it means that the inflated lung drives air in. It is not the air which inflates the lung. ليس الهواء هو الذي نفخ الرئة، وإنما الرئة المنفوخة هي التي سحبت الهواء. إذا which occurs first؟ إنه الرئة بتكبر بعدين بفوت الهواء. لو سألتكم تقولوا ما أنا نفخت فات الهواء، لا انتفخ البالون، صح ولا لا؟ بس هي it's not like that. ماشي الحال؟ إذا دخول الهواء كان آخر شيء. لما دخل الهواء number of air molecules now increases. معناته ال pressure now start building up, increases from minus 1 to minus 75.75 to minus 0.5 to minus 2.5 to when it reaches zero, يعني when number of air molecules is enough to bring the pressure inside the alveoli back to zero, no more entry, no, no more driving force. إذا السؤال at the end، شوفوا end، حطوا end هيك ثلاث شغلات. At the end of inspiration, what would be the intra-alveolar pressure? Zero. Zero. لو قلت لكم during، سواء بنصه باوله باخره، المهم during يعني في شيء عم يصير، يعني dynamic، عم شيء يتحرك، هواء. During inspiration, what would be the really sub-atmospheric? Less than zero. Sub-atmospheric يعني less than atmospheric, less than zero، يعني negative. okay؟ هلا شو صار هون؟ دخل الهواء، انتفخت الرئة، ال number of molecules زاد، ال area زادت، زادوا بنفس النسبة، بيرجع ال pressure يساوي zero، no more entry. هلا expiration, diaphragm relaxes, goes up, pressure now increases، يعني becomes less negative، مش more negative, less negative، يعني برجع من ناقص 6 لناقص 4. This is a compressing pressure. هدول الاثنين بيضغطوا، فضغطنا على، اذا شو صار هون؟ هلا في ال area نزلت، number of molecules ما زال زي ما هو، اذا ال pressure زاد، صار زائد 1. زائد 1 is enough to push air outside. هيك ال expiration. اذا اليوم من المحاضرة تبعت اليوم فهمنا عده اشياء، take home messages. اول شيء انه ال inspiration is active. يعني شو معنى active؟ يعني active يعني need contraction. يعني شو معنى need contraction؟ يعني need ATP. يعني شو معنى need ATP؟ يعني need oxygen. تعرف الاكسجين مشان تشكل ATP. طيب، respiratory muscles are going to consume the oxygen they bring to our body? Does that make sense to you؟ إن جحا جاب وجحا أكل؟ هي بتجيب. احنا ليش بدنا الاكسجين؟ مشان نشكل ATP. ليش بدنا ال ATP؟ مشان sodium potassium pump، phagocytosis, transport, all kind of contraction of muscles. اذا بدنا ال ATP في اشياء كثيرة. طيب، contraction of muscles، دكتور، ال respiratory muscles, they contract. How much oxygen they are going to consume? هلا انا راح اسالكم سؤال. What is the oxygen consumption at rest equals to؟ امبارح حكيناها. 250 ml، معلش نكتب 250 ml is the oxygen consumption in our body at rest. 250 ml per minute، هذا اسمه oxygen consumption. During exercise, during exercise it increases. It might reach 5000 ml in marathoners. Okay? يعني 20 ضعف، 20x، 250 في 20 تي. خلينا على 250، خلينا على 250، معلش. 250 قديش بياخذ منهم ال liver؟ قديش بياخذ منهم ال kidney؟ قديش بياخذ منهم skeletal muscles؟ قديش بياخذ منهم respiratory muscles؟ قديش بياخذ منهم ال brain؟ قديش بياخذ منهم؟ قديش؟ فهمتوا كيف؟ فهمتوا شو قصدي؟ Respiratory muscles, they consume less than 5% and they leave 95% for the rest of the body. Is this an efficient machine? Yes. Is this efficient machine? It takes for itself less than 5%, 2 to 3%, and leave the rest for you. This is good machine, very efficient. إذا هيك هلا ماشي. ليش؟ نحكي عدة أسباب. أول سبب، أول سبب إنه كان شوفوا كيف كان ال inspiration active، بينما ال expiration شو كان؟ Passive، free. شو معنى passive؟ Free. يعني شوفوا شو معنى free. يعني انت to inflate a balloon, you need to apply a force, to make effort. بس to deflate a balloon, it will deflate by itself. بس elastic. كمان this is another way to look at the lung. The lung is a balloon, elastic balloon. يلا كمان مرة. The lung is elastic balloon. To inflate an elastic balloon, you need to apply force. To bring it back to its resting state is free. Passive. To stretch a rubber band, you need to apply force. To bring it back to its resting length, it's free. إذا أول شيء في عندنا هدية من ربنا سبحانه وتعالى إنه هال expiration هذا خذه في إيده. نشتري بنطلونين وفاز ببلاش. أنت اعمل inspiration عليك و expiration عليك. ايوه، بس مش هذا الجواب، هذا مش صحيح. يعني مش يا سيدي 2%، حط كمان 2 expiration، 4%، لساته قليل. 5% انت قلت لنا. ما يبدو مش هذا هو السبب، لا مش هذا، انه expiration because expiration. لا لا لا، فيش ثاني، فيش ثاني ما حكيته انت يا دكتور، او حكيته بس مبطن احنا ما فهمناه، اللي هو ال flow شو يساوي؟ Driving force. قديش كان ال inspiration؟ قديش ال driving force؟ 1 ملم mercury، لان حاط بدون اشارة as absolute value، okay؟ يعني يصير ما فيها شيء. على ال airway resistance. شوفوا كيف، شوفوا ال airway resistance من وين تبلش؟ ما تتاوب اليوم، ما تتاوب، انت قاعد تتاوب، ما انت عاملين شو بتهز براسك؟ انت يعني انت شو بتعمل؟ مركز بتتاوب؟ طيب، انه دخول الهواء من ال nose، بعدين او من ال mouth، بعدين نوصل للبلعوم pharynx، بعدين ال larynx، بعدين trachea، بعدين يبلش يمر generation number 1 اللي هو ال primary bronchus و secondary و tertiary ليوصل لل 23. شوفوا كم من تفرع بده يمر، بده يواجه مقاومة ولا ما بده يواجه؟ اذا هاي ايش بنسميها؟ ال airway resistance. اذا شو تعريف ال airway resistance؟ It is the resistance which air is going to face going from the external openings of the mouth, nose, up to the alveoli. Airway resistance. Flow. احنا قلنا ال flow تقريبا يعني هيك، خلينا نقول 5 لتر per minute يعني مشان نذكركم بال cardiac output انه ال flow يساوي 5 لتر per minute. تذكروا؟ هيك قلنا كان ال cardiac output. هذا ال flow of air per minute 5 لتر، يعني الرقم مش صحيح 100%، قريب بس. اذا هذا ال flow يساوي هذا ال flow، اذا Q 1 تساوي Q 2 من ناحية الحجم. هون كان ال driving force ال pressure 1 ملم mercury. ال airway resistance احنا راح نعتبرها 1 على اساس 1 على 1 يساوي 1، يا خلاص بدل ما نحط 5 لتر نحط 1، يعني 1 معناها 100%، okay؟ يعني بينفع 5 لتر 1 unit، يعني 1 unit. اذا ال airway resistance is 1 unit. بينما ال vascular resistance، ال vascular resistance احنا مشان نمشي بالقلب، هاي القلب نمشي من هون ونرجع لهون 5 لتر يمشوا بال vascular bed. كان ال pressure في الاورطه 100 وال pressure بال vena cava او right atrium zero. اذا delta P هون تساوي 100. ليش؟ لانه كان بيواجه TPR total peripheral resistance يساوي 100، مشان 100 على 100 يطلع واحد اللي هو 1 unit اللي هو 5 لتر. اذا هلا من هون تبين لنا انه ال airway resistance is only 1% of the total peripheral resistance. هون كان ليش عرفت؟ أنا كيف عرفت؟ لانه هون انا كيف عرفت ال resistance 100 هون؟ لانه انا كان يلزمني delta P 100. لو كان يلزمني delta P 200 كان انا طوالي بعرف انه ال resistance هون 200. لو كان يلزمني 50 بعرف انها 50، لو كان يلزمني واحد بعرف انه هاي واحد. اذا انا كيف اتعرف على ال resistance؟ كيف اتعرف على ال resistance؟ ها؟ كم لزمني؟ ايش؟ كم لزمني؟ لا pressure، كم لزمني فرق بال كم لزمني قوة؟ شو رأيك؟ يعني أنا هلا واحد واقف وراي، واقف وراي دبو مثال، هون اللي جنبك نايم، إذا بس شوي روح بس اللي جنبك، روح روح اركض. يعني شفناك من قبل تنام نايم؟ طيب قيم اللي على راسك هاي، قيمها. خام عيدك هيك وانك مسطر ونايم. طيب جبنا القهوة حطيته وراي وغمضت عيونه، شو سويت؟ حطينا اعصاب على عيوني. لا تعيب، قول حط ايدك على ال biceps تاعي. حط ايده. شو انا حامل؟ يقول لي والله شكلك مش حامل شيء. لا مش شايف شيء. حمل القلم. شو انا حامل يا قهوة؟ والله بجوز حامل شيء، بجوز مش حامل. جينا حملناها. والله شوي صارت اجمد شوي. والله يمكن حامل شيء بس خفيف. بعدين جينا حملنا اللابتوب. اللي والله شوي حامل شيء. حملنا ال overhead. هاي صار زي الحجر اللي والله مبين عليك حامل شيء ثقيل، هو مش شايف. هو مو شايف، هو ايش؟ اذا هو كيف عرف اني انا شو حامل؟ انا شو اللي حامله؟ load. وال load اذا بتحبوا تفكروا فيه as resistance بصير. من how much pressure, how much force I am going to apply to overcome this load. فهمتوها؟ إذا if I need too much delta P, يعني too much driving force, it means that I am facing too much resistance. إذا ال resistance لا يتم التعرف عليها مباشرة. لا يمكن قياسها مباشرة، لا تقاس مباشرة. يعني أنا بقول لك resistance هون واحد، هون اثنين، هون ثلاثة، أنا شو بعرفني واحد ولا اثنين؟ أصلاً ولا إلها unit، resistance ما لهاش unit. بكل حالة إلها units مختلفة. عايش تحكي على هواء إلها units بالهواء، بال air، بال resistance، بال current مثلاً. اجى اللي اكتشفها وصار يحكي عنها اوم، فقال شو بدي اسميها؟ بسميها اوم على اسمي، هي احسن مني؟ اوم، اذا اوم. شو اوم؟ ولا بتعني شيء اوم اسمه هذا. قال لك resistance 1 اوم، 2 ohms، 3 ohms، يعني 1 unit، 2 units، 3 units. ايه طب تعال يا اوم. كيف يعني اعرف لك resistance؟ صار يطلع تمليح جسمها اليمين، ما حدا فاهم عليه. اذا resistance is a vague concept. Vague concept, but it tells you, it gives you an indication how difficult this process is going to occur. Too much resistance, too much difficulty. هذول اللي بيحبوا يحكوا على resistance هذول المتشائمين. في ناس بتقول لك يا اخي ليش تقول لي انه الكاسه راح نصها واللي ضل نصها؟ متفائلين. فقال لا بديش resistance، ما هو ما زال هاي vague، انا بدي اجيب لك شيء ثاني vague. بدل ما تقول لي how difficult يا اخي how easy بدي انا. اذا بستعمل conductance. اذا conductance is the reciprocal of resistance. انا بطلع على هاي اللي بطلع. هيك نطيت راسي طيب؟ ولا فضيحة. ان شاء الله في حدا غيركم بيشوفه، كذابين والله الكل بيشوفه. بس انتم روحوا على هذا اضرب هيك كنا طالع محاضرات. تقدر تمحيها اللي بحكيها هسه؟ اكيد بمحيها كله. نسيت انه مسجل. بس لا والله شغله كويسة هاي. بتساعد ايش؟ الغياب، بصير طلاب يغيبوا. وين وقت حضور الغياب؟ الجناح الشمالي وين؟ خلصتوها؟ طيب سحلها لسحل تسحيل. صير لقدام. وانتم الاوسط الجنوبي شو جاي؟ طيب خليني اكمل هنا. اتفقتوا معي انه ال resistance عبارة عن مفهوم صعب الاحاطة به والمسك بيدك؟ انا اقول لك هوا، شو هو؟ انا قاعد امسك الهواء. اذا اللي قالوا conductance هي conductance صوديوم اذا تتذكروا، يعني ان هي واحد على resistance، conductance X. فقال لك resistance اوم، اذا احسن شيء نجيب هاي نحطها هون وهاي نحطها هون. فقالوا mhos. Mhos اللي هي ال unit تبع ايش؟ ال conductance. ما لهاش معنى يعني. طيب انا هذا الحكي كله بتحكي لنا اياه مش فاهمين شو يعني، شو القصد منه، يعني شو بدك توصل؟ شو بدك توصل؟ بدي اوصل لشيء عم بحاول شوي شوي هيك اوصل اياه، بس هو مهم سهل، لكن اذا ما لقطوه منيح ما تفهموه. انه انا بحكي عن inspiration، inspiration سهل لهون يعني فوق هيك، بينما هيك expiration. هو نفس الفكرة. بده delta P على R، و delta P واحد، ال R واحد، عشان هذا ال flow يساوي واحد، هيك واحد، 1 unit. اذا احنا اليوم استنتجنا استنتاج انه ال airway resistance is so small, negligible, just one, very small. اذا ليش واحد؟ كيف عرفت انا انه it is small؟ Because I need very little driving force. كمان واحد ثاني بيقول لي it is small because I don't feel like facing resistance when I breathe. انا ما بفيق من النوم اتنفس. تنفس عادي والله ما سائل عن شيء. Then how do we know ان ال airway resistance is small? How do we know? No difficulty. No difficulty during breathing, yes. بس هذا بحكيها يعني واحد ماشي في الشارع بس ما انا احتجت ال driving force. I need very little driving force، زي ما حكينا الإجابة. كيف عرف اني انا حامل قلم زاوي؟ كيف عرف؟ انه شاف ما في قوة. إذا أنت if you need to apply very little driving force, it means that you are facing very little airway resistance. هلا ال airway resistance اللي هي difficulty for the air to enter from outside up to the last generation 20 . السؤال where، هلا بس اول take home message اليوم انه airway resistance is small, negligible. Second take home message, where this airway resistance resides، يعني وين هي موجوده؟ يعني ما اختلفنا، واحد على راسنا وعيني، بس بدي تقسم لي اياها fractionate. يعني for example ليش هذا مش واضح؟ ليش ما تحكوا مش واضح؟ هيك. يعني هلا بده يتنفس من برا لجوا ليوصل للاخير. تخيلوا انه هيك 1 molecule of مثلا oxygen, where this molecule is going to face most of the resistance. The question is this. يعني كمان مرة بعيد، كمان مرة بعيد. طلع. انتبهوا شو بتحكي، هذا القلب. Four chambers. طيب فوق. هذا ال left ventricle. ال left ventricle طالع منه، انتبهوا. أنا بعيد كمان مرة بحكي زي ما حكيت الفصل الأول، ولا كلمة زيادة بحكيها. Meaning إنه أنا كل اللي بحكيه عبارة عن مفاتيح. يعني خطوط عريضة جدا. فماش مسموح لك إنك ما تفهمها تحفظها. يعني أنا ما بخش بالتفاصيل. التفاصيل بصير تحكي أنت okay هاي هاي، لا ما في تفاصيل هون. أول شيء هون في عندي الأورطة اللي هو ال large arteries. بعديها بعد الأورطة شو بيجي؟ Arterioles. بعد ال arterioles بيجوا ال capillaries. بعد ال capillaries بيجوا ال veins. هاي ال veins. هاي الدم مشي من هون، من A ل B ل C ل D ل E، واحنا عم نحكي vascular هلا، vascular. Okay؟ هاي vascular. هذا مش respiratory، vascular. دم، هذا قلب. هلا الضغط في A، هلا هو راح يمشي من هون، يعني من A ل B 5 لتر per minute. من B ل C نفسه 5 لتر per minute، نفس الدم اللي مشي من هون بده يمشي، يعني اللي فاتوا على الغرفة راح يطلع على الغرفة الثانية، على الثالثة، وهيك. وهون 5 لتر وهون 5 لتر. الضغط في A 100، الضغط في B 85، معناته هون delta P 15. معناته هون احنا we are facing resistance equals 15، 15 unit مشان يصير 15 15 واحد. بال arterioles ال pressure 85، هون صار 40، فرق 45. إذا it seems like the blood is facing most of the resistance in the arterioles because the pressure drop across the two ends of the arteriole is the largest. يعني from the beginning to the end 85 40، فرق 45، too much, too much driving force، معناته too much resistance، لأنه بالنهاية أنا راح أدفع نفس ال 5 لتر. إذا contribution of the arterioles to the total peripheral resistance TPR 45. فال contribution of the arteries 15. Contribution of the capillaries، مع انهم ال capillaries smaller diameter. طيب يا دكتور انت هيك لخمتنا، بتحكي resistance is inversely proportional to the fourth power of the radius، هيك تعلمت انت، او انا ما علمت وهيني بعلمت. يعني the less the radius the more the resistance. وبعدين 4 power، يعني 4 power مصيبه. وين مصيبه ال 4 power؟ يتكبر. تغير جزء بسيط، تغير جزء بسيط غير انت درست اياه مضبوط ولا مش انا؟ انتوا حالكم هيك. انا حكيت امبارح هاي؟ هذا بس رسمت امبارح؟ لا، كتبت. طيب طيب ممتاز، حكيت امبارح، ممتاز، ما ان شاء الله. طيب اذا كيف هاي زبطت؟ هلا ال capillaries مش اصغر من ال arterioles؟ اصغر ولا مش اصغر؟ طيب يا دكتور انت هون على تحكي لنا اياها ال arterioles they provide 2 times more than resistance than the capillaries. ال capillaries they provide 20، من 40 ل 20، هي 20 unit، unit انا بحط unit هيك. من هون من 20 ل 0 ضغط 1 0، pressure 1 0، هذا right atrium 20. اذا هذا ال total TPR، شوفوا T، شو معنى T؟ Total. P شو عكسها؟ سنترال، يعني pulmonary. Pulmonary resistance، peripheral resistance. TVR يساوي، شوفوا، 15 زائد 45 زائد 20 زائد 20 يساوي 100. إذا TVR 100، TVR fractionation يعني كيف؟ شوفوا كيف طلع. يعني أنا راح أروح للعقبة، من هون للعقبة واجهتني عدة مقاومات. من أول شيء يجوز في ناس قاعدين يحرقوا إطارات في الشارع مضربين، يجوز في حفريات، يجوز في انهدامات مع الشتاء، يجوز طريق سالك. أخذ معي من هون للعقبة 10 ساعات. وين كيف بدي أعرف إنه أنا وين أصعب مرحلة كانت؟ يعني إذا جيت أنا من هون للمطار لزيزيا، بعدين وصلت قولوا العقبة، مش لا لا معان، بعد معان شو بيجي؟ قبل العقبة ما في بينهم شيء؟ طب من المطار لمعان شو بيجي؟ احنا مو مش على الكرك، مو على الكرك، على الكرك بس. الكرك. كيف بدي أعرف أنا وين اللي وين أنا لقيت أصعب شيء؟ أطول وقت، بس شفتوا؟ إذا شو كانت ال resistance هون ال unit تبعها؟ بالساعة. تخيلتوا؟ إنه أنا كم ساعة؟ أصلا أنا كيف عرفت؟ أطول وقت. بينما هون كيف بعرف؟ أكبر طول. بحسب أنت إيش بتحكي؟ إذا هلا هون اللي أنتم شايفينه ال resistance أكثر شيء وين في ال vascular bed؟ ال arterioles. كيف عرفت؟ كيف عرفت أنا؟ كيف عرفت؟ كيف عرفوا؟ Physiologist. ها؟ Delta P across the two ends أكبر شيء. طيب هاي جملة فهمناها، هاي for sure، هاي أكيد، بس اللي ما فهمناها. أنت حكيت لنا إنه ال R is reciprocal inversely proportional to the fourth power of the radius inversely. طيب كيف هاي زبطت؟ ما ال capillaries كثير أصغر من ال arterioles، كيف؟ مين يجاوب؟ مجموع، مجموع ال cross sectional areas. يعني تخيلوا، يعني الدم ماشي من هون، هلا بده يتفرع على الخمسة، هذول الخمسة أو العشرة، هيك مثلا الدم ماشي بده يتفرع، برضه في 10 فروع. هلا هذا لحاله هيك ال radius هذا أصغر من هون، بس هذا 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 راح أكثر. إذا إحنا بدنا نحكي على cross sectional area، ال area المساحة، المساحة الدائرة pi R تربيع. معناته أنا بدل ما أقول هيك بقدر أقول 1 على A تربيع. Area تربيع، لأنه ال area داخلها في R تربيع، فبصير R يقول 4. لأن ال area تساوي pi R تربيع. إذا بدك تحط ال area، إذا cross sectional area. Cross sectional area of capillaries كثير أكبر من ال arterioles، okay؟ ف they provide less resistance. مع انه هم as one، يعني انت كيف واحد، وهو وين الغلط اللي بيغلط الواحد؟ يفكر انه الدم كله اللي جاي في ال arteriole كله راح يطلع من one capillary، لا مش هيك. يعني 1 بال10 راح يطلع في هذا ال capillary، 1 بال10، 1 بال10. فلما تاخذ انت flow cross section area بيطلع، يعني اذا هون it's not only one result. طيب هلا بناء على ذلك مين يقول لي؟ مين يقول لي؟ طيب اعطوني الاوراق، اعطيتوني اياهم كلهم؟ راح الوقت. بدنا نشرح. ال pressure برا قديش؟ هلا minus 1. Minus 1. راح اسالكم سؤال. سؤال. Where most of the airway بكفيكم هيك؟ لقيتوا؟ يلا روح. ايش صار معكم بالنسبة لل airway؟